Бөек мәгърифәтсе шагыйрыбыз Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел тулы айканлы быел Миякә ягында Урал Батыр эпосын башкарусы балаларның республика конкурсы үткәрелде. Был бәйге Урал Батыр авазының дәвамын Акмулла тавышында яңгыратты. Акмулла шигырьләрен башкарусы балалар беренче мәртәбә абруйлы жюри алдында имтихан тотты. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра аюдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра юлдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра аюдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Урал Батыр эпосын башкаручыларның беренче яшь сәсәндәребезнең балаларның бәйгеһендә бул яңа күренеш. Хатта мин әле уйлап ултырдым. Теге яки бул даталарга бәйләп кенә түгел, иң ардаклы шәхесләребезнең, шагыйрьләребезнең ошо буындар бәйләнеше күдегеннән карап, Акмуллалар булганмы ул, Шәһзада Бабиштар булганмы ул, Мостай Кәримдәр булганмы, Рәми Гариповтар булганмы, һәм башка шундай халкыбызга рух, зиһен орлыктары искә-тискә сәскән шәхесләребезнең буындар эстафетаһы. Ана шул халкыбызның рухияты үсешенең сагылышы буларак шул биттәрде яшь буыныбызда бер туктавыз яңыртып торһак, зыяны булмасмак булды. Менә бүгенге бәйге шуны нык исбатлан итеп ултырды мин. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра юдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һуда йөзер. Юк турында әүлиялек кирамәттәр. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һуда йөзер. Юк турында әүлиялек кирамәттәр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр. Харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыс, дәүләт шишмәһен асам тиһәң. Гилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр. Харам дигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыс, дәүләт шишмәһен асам тиһәң. Гилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып, ун булмай. Сәғәтте алға бороп, төн, көн булмай. Белемлелек арысландан көслө батыр. Шуға атланмай, һинең тешең һисен булмай. Иң әүвәл кәрәк нәмә иман тигән.
Ахирет эштеренә инан дигән. Худай, кисер дигән менән эш бетмәйдер. Иман шартын өйрәнмәһә, Иван дигән. Икенсе кыйммәт нәмә? Күңел дигән. Икенсе кыйммәт нәмә? Күңел дигән. Күңеле боҙоҡ әҙелгән түгел дигән. Баҙыҡҡа йөрөттөнән уҡтырды. Булмаһа күңел таба күңел дигән. Өсөнсө ҡиммәт нәмә? Аҡыл дигән. Аҡылһыҙҙа тәүфиҡ яғы таҡыр дигән. Аҙ эшкә асыуланып, динен боҙор, иманын көфөрлөккә һатыр дигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр дигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр дигән. Ниғмәткә шөкөрһөҙлөк көфөр дигән. Ятҡан ерҙән Хоҙай кисер дигән хурлыҡ. Сәбәп эҙләп төҙ юл менән йүгер дигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр дигән. Ниғмәткә шөкөрһөҙлөк көфөр дигән. Ятҡан ерҙән Хоҙай кисер дигән хурлыҡ. Сәбәп эҙләп төҙ юл менән йүгер дигән. Иҙел бул да яйыҡ бул, һис кем менән орошма. Юлда һиңә яу етер, йәнеңде аяп торошма. Бишенсе ҡиммәт нәмә? Әҙәп дигән. Әҙәп дигән. Мөхәббәткә сәбәп дигән. Көфөрлөк әҙәплелә тормағандай. Әҙәпһеҙҙә иман тороу ғәжәп дигән. Алтынсы ҡиммәт нәмә? Сабыр дигән. Алтынсы ҡиммәт нәмә? Сабыр дигән. Сабыр кеше үҙ моратын табыр дигән. Һәр эштә сабырһыҙлык төбө хурлык. Сабырһыҙлык башҡа бәлә алыр дигән. Етенсе ҡиммәт нәмә? Ихлас дигән. Етенсе ҡиммәт нәмә? Ихлас дигән. Ихласһыҙҙың эше ҡабул булмаҫ дигән. Аҡыллылар ошо һүҙҙе белһә кәрәк. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас юлдаш дигән. Аҡыллылар ошо һүҙҙе белһә кәрәк. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас юлдаш дигән. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас, юлдаш дигән. Ниндәй генә ҡиәфәттә сығыш яһаманлар, ысын ижадсы булып сығыш яһанлар бит күптәре. Ул думбра сирттенме, һәр бире хатта ҡайһы бер шиғырҙарны үҙҙәренсә көй, бығасаҡ булмағанда табырға тырышҡандар бит әле. Үҙҙәренсә шуны ҡобайыр һәм йыр ритмдарына һалырға тырышҡандар. Был бит үҙе бер ҡыуаныс. Тимәк, беҙҙең балаларыбыҙ нисек кенә ҡайберҙә беҙ әйтеп ташлаһаҡ та йәш булған тип эҙләнә, уйлана. Тик уларға йүнәлеш кенә бирә белергә кәрәк. Аҡмулланы балалар үҙҙәренең сығыштары аша шундай ҙур тулылыҡ менән астылар. Мин хатта һөйөнөп ултырҙым. Ошоға ҡәҙәр Асҡын, Федоровка, Хәйбулла, Йылайыр яҡтарында булғанда, мин балаларҙың мәктәптәрҙә Аҡмулланың шиғырҙарын уҡығанын тыңлап ҡайттым. Һәм бына шундай тап килеш. Ошо райондарҙан балалар ҙур рух күтәренкелеге менән конкурста ҡатнашып, Аҡмулланың шиғырҙарын һөйләнеләр. Дус дигәнең тыштан матур, эстән мөрҙәр булмаһын. Донъяһы тар булһа булһын, күкрәге тар булмаһын. Бар көнөңдә дуҫ булып, тарлыҡта ташламаһын. Бер ваҡытта хижат булып, заллына зар булмаһын.
Ғайбына күз халма достың, ғайбы манзур түгел. Ғайыбы асық болға болғын, ғайып асусы болмағын. Уйдағына болған дұсқа күйдашлық машрут түгел. Қалыбы башқа болға болғын, қалыбы башқа болмағын. Әр ғұраған бәндәнің бәхіттен үліші бар. Хин химар тип құрлағаның заты тұлпар болмағын. Кейімі тұзған болудан насар ойламатлып түгел. Хин ғұрап тип ойлағаның заты шыңқар болмағын. Әнесі балалар тырышалар Ақмолланы үйренерге. Конкурс қана сәбәп ме, әлі башқа сәбәп бар ма? Ақмолла ол мәғрифәтсі. Ең бірінші біз Ақмолла тұрғанда сөйлегенде оның мәғрифәтсі екендігін айтабыз. Башқұрттарым оқу керек деп башқұрттарды оқырға сақырған, аң білім ге сақырған деп үйретем мен ең бірінші енді. Шам балалар қызыққанып тыңлап отыралар. Оның хақында ол дүния кейдіп, қазақ далаларын кейдіп, һәм кейдіп башқұрттар арасында жүріп, әр уақыт аң білім таратып берген. Арбаһына бүтін кәрәк яраған халғанда ең кәрәк әйбердәрі китаптар болған деп үйретем енді. Шан қызыққанудары көсейіп, бір генә портреті бар бит енді оның. Шуны күрһәтеп, шунан балалардың қызыққанудары шунда ук арта енді. Ақмолланы өзі нисек көз алдына китерәһең иде? Беренчедән бұл Ақмолланың шигырьләре мине бик күп нәмәләргә өйрәтте. Акылга, тәрбиягә. Икенчедән мин ашы Ақмолланың шигырьләрен кешегә ишеттерүем, уларда акылга сакыру бик әйбәт дип уйлыйм инде. Дәртебезнең барсағы дөнья милке. Дөньясын ерқадып булдык түлке. Канагать кылмагандың карынас. Төндә йокы күрмәнек, көндез көлке. Һин дөнья алдатаһың барыбызны. Эт нәфескә килтердең бит арыбызны. Иллек бүгеп күрһәттең күп казалар. Өйдә тыныс куйманың арыбызны. Буш сүзгә еңелешкә колак калма. Булыр булмас сүзләргә уйга алма. Уйд атаңдан күрһәң дә хилаф эшен, дөресен әйтүдән һис оялма. Халык үзенең ир азаматтарын, атыл уландарын онытмай, оларға әйтәйек, постаментта торган һәйкәл генә кую түгел, халык хәтерендә, балаларның, укучы балаларның хәтерендә мәңге емерелмәс, какшамас һәйкәл куелган. Димәк, уларның рухы, мына вакыт арабы киңлеген чиктәрендә лә, ивендең башынан ивендең адагына тиклем, һәм шулай ук географик чиктәрендә лә Балташтан, Мишкәнән, Миякә аша көньякка табан бүтә ердә лә бүтә даирә хугарылган Бабич рухы менән, Акмулла рухы менән, Салават рухы менән, һәм был бездә иң беренче чиратта мине ышандыра. Bundan 750 yıl samahelik agar da gelip Успенский Рамбурдан сыгып сәяхәтендә әйткән икән, пропадет этот башкир, непременно пропадет дип. Әгәр дә ул бүген килеп менә ошо безнең Салават янында булса, безнең Мишкәлә булып кайтса, безнең Миякәлә булып кайтса, ул әйтер инде бүген: "Не этот башкир никогда не пропадет. Бетмәячәк ул башкорт" дип. Нисек итеп илһамланып һөйләнәләр. Мин уйлагайным, был тиклемдә булмады. Беренче тапкыр Акмулла. Тикмәк Акмулла рухы. Уның шигърияте бүгенгә лә аваздаш кына түгел, киләсәккә лә юл ярып баручы шигърият булу турында һөйләп тора бит. Ошыл шигырьләрдә, ошо кубайырдарда, ошо шигъри парсаларда, ошо мәдхияләрдә һәм мәртияләрдә башкаручы балалар киләсәктә үзләре арасында Акмуллалар, Акмулла рухын йөртүче сәсәнияләр, шагыйрәләр булып китмәс дип берәү дә әйтмәй. Асманда туган йондыздан, яктырып туган ай артык, жабы туган эш атынан, казанат туган тай артык, башы бызык хакимдан, хәерле шымяй артык, шәрә булһа таудан да, агасы бар, сай артык, дөя хуйган йындан, туклы хуйган туй артык, хүз тыңламас улыңдан, хыйзаш булһа, сит артык, әрһез аю килендән, көсүкләгән эт артык,
Ауыл гизген кызыңдан, бишиктәге ул артык. Күреп алган күркәмленән, күрмәй алган кыз артык. Асманда тауған жындыздан, яқтырып тауған ай артық. Жабы тауған иш атынан, қазанат тауған тай артық. Башы бұзық хакимдан, хайырлы шым яй артық. Шәрә булһа таудан да, ағасы бар сай артық. Хәзерге заман балалары Акмулланы аңлай икән. Уларның укыган шигырьләре, Акмулла шигырьләрен укыганы, Акмулла турасында фикерләре шухатлык тус килеп сыга. Әйтерһең дә Акмулла бунан 150 ел язмаган бу шигырьләрне, бүген язган күк яңгыраны. Балалар ошо шигырьләрне шухатлык һәйбәт башкардылар. Әйтерһең дә бүген безнең арала Акмулла йөри, бүген безнең арала яшь Акмуллалар барлыкка килә. Бүгенге уларның фикер куәһе шухатлык һәйбәт үсешкән, фикерләре тос, фәлсәфәһи. Атты ниһен мактайһын? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөяне ниһен мактайһын? Алыс ергә бармаган. Әҙәмтен ниһен мактайһын? Яҡшы ягы калмаган. Донъяны ниһен мактайһын? Ырыҫ, бәхет кунмаган. Хакимтен ниһен мактайһын? Яуыз йырын йырлаган. Егеттен ниһен мактайһын? Илде дошман сарлаган. Ҡатындың ниһен мактайһын? Ҡағып түшәк һалмаған.